Okay. Unang sa mga nagtatanong ng kung paano yung RTS clothes na yung nasa video ko, ito gagawa na ako tutorial. Una, punta ka sa MC mo. Basta MC mo. Punta ka. Tapos token hub. Tapos team roster. Tapos hanapin mo yung team mo. Open mo GD. Hanapin mo team. Tapos dito ka sa hanap ka ng may RTS clothes nakakampi or player. Tapos tap mo yung player na may RTS clothes. Edit mo. Tapos yan. Tapos open mo yung GD. Tapos dito sa add pointer. Tapos sa script. Kung di pa yan naka-on, i-on nyo. Tapos script. Tapos refresh. Tapos hanap nyo ng RTS equipment. Kahit ano, basta RTS equipment. Yan. Tapos tap nyo lang load file, load only. Tapos itong tatlo lang dapat yung lagyan nyo. Yung player attire, player accessories, clothes, and player. Una, ito, tap nyo. Tapos edit this item. Tapos i-check nyo lang. Determine. Ganito lang ulit sa isa. Yan. Tapos ito ring player. Yan. Tapos okay na yan. Tapos back nyo lang. Next pala. Sorry. Tapos punta ka na sa player mo. Wait lang. Lag. Tagal. Wait nyo lang. Tapos punta ka sa player mo. Edit. At yun na. May RTS clothes ka na. Tapos next mo lang. Ganun lang kasimple. Sana nakatulong. Bye-bye.